Sioed I chi, croeso cynnes iawn ato ni, fel arfer fan hyn ar ddi Gwener, braf gyda'ch cwmni chi. Nid oes da chi, fel y gwelwch chi, ac wrth gwrs ar ddi Gwener yma, mae'n golygu un peth yr wythnosol, mwyn y lai. Mwyn y lai, a mae rhaid i chi gofrestru er mwyn cael cystadlu efo ni, a dyma'r rhif ffôn hollbwysig yna, dim 8443, 351244, dim 8443, 351244, cerwch ati i gofrestru. Hefyd gyda ni heddi, mae Lisa fan hyn yn y gegin. Beth sy'n dati ar yn cyfer ni, Lisa? Paella sy'n gyda ni heno ar gyfer, wel, pranawn mewn flin, ar gyfer fwyta heno gyda ffrindiau, falle wrth wylio'r match pildrod. Sbaen, wrth gwrs. Edrych ymlaen, edrych ymlaen. A dyma be arall sy'n gyda ni ar eich cyfer chi, pranawn ma. Gegin at Lisa. Beth dati ar y cyfer ni, Lisa? Diolch, Elinor. Paella, neu paella fel bydd yr sbeinwyr yn ei alw fe, dwi'n gwneud heno. Pranawn, fi'n meddwl mae to heno i mi trwy'r amser efi. Dwi ddim yn gymhleth o gwbl i wneud paella. Mae'n rhwydd ofnadw, ond mae yna lot o gynhwysion gwahanol. Dwi newydd ddechrau ar y broses o wneud y paella. Dwi wedi ffrio'r cywiar, dwi wedi torri darnau cws y thai mewn i dair rhan, a dwi wedi i ffrio nhw. Dwi ddim rhaid bod nhw wedi coginio trwyddo ar hyn o bryd, ond dwi'n mynd i ddechrau wedyn trwy ddod i'r winwns a papur coch mewn yn y ffrimpan. Wrth gwrs, byddai'r Sbeinwyr ddim yn defnyddio ffrimpan, byddai nhw'n defnyddio paellera, dishbach fel hyn, sy'n addas o gyfer wneud paella, a byddai nhw'n defnyddio un fawr iawn, wrth gwrs, petai gyda nhw teulu cyfan i goginio. Felly, dwi'n mynd i droi'r gwres i fyny, winwns ar papur mewn yn hwnna, wedyn chydig o papur. Math o fwyd sy'n wych pan ti'n edrych ar unrhyw fath o gêm, ochr mae'n hawdd i fita, yn dweud? Wel, bydde hwn yn rhwydd, bydde fe'n addas ar gyfer gwylio gyda ffrindiau neu teulu heno, neu wrth gwrs bydde hefyd yn addas ar gyfer fita tu fas, yn hytrach ac y barbecue, bach o alfresco, creu yn y gegin a fe mas i fwyta fe mewn un ddysgyl mowr, rhwydd iawn. So mae eisiau coginio'r winwns a'r pybyr i lawr, tu'n bach, nes bod nhw'n meddalu. So gadwn ni hwnna'n funud, tra bod fi'n gweithio chi beth dwi wedi wneud fan hyn. Mewn jyst sosban arferol, chi'n gallu cael sosbennu addas ar gyfer y swydd, ond sosban normal, cregin gleision, gyda ychydig o thyme o'r ardd, sy'n rhaid bod o'r ardd wrth gwrs, neu'r siop y tro, wedi'n gwin gwyn, unrhyw un gwyn, hwn oedd y rhata heddi yn yr archfarchnad, cwbl o glygs, llond glased gwin wedwn ni, o wyn mewn gyda'r cregin, a wedyn jyst i stemo nhw am tua tair i bum munud. Wedyn, mae gyda fi ddysgu'r fan hyn, y rheswm i ni wedi gwneud yna yw er mwyn cael creu doc. Oedd Emma fi'n siarad cyn dod ar y rhaglen nawr ac yn dweud, mae'r ddwy o'n i ychydig bach yn nerfus pan mae wedi dod yn fater o bysgod cregin. Dwi'n mynd gwybod pam y pobl wedi gweithio i astig awdau sy'n mynd neud e? Ie, a fi na fed, ond dwi dal ychydig bach yn nerfus. Ti'n mynd ar hyn farf yn y bant, yn dwi ti? Odyd. Rhoi wash dad yn nhw dan y tap. A tynnu'r barod i ffwrdd a wedyn dylen nhw fod yn iawn. Wrth gwrs, os nag yn nhw'n cael gyda un tapach sydyn, i taflu nhw straight, dwi'n nhw ddim yn addas i fita. Saffron, paprika a garlleg. Tipyn o saffron, dim ond tri peth sy'n rhaid cael mewn paella. Saffron, olewr o lewydd a reis. A mae gyda ni reis fan hyn, reis addas ar gyfer paella neu ar gyfer risotto. Yr un peth yn gywir, dim problem o gwbl. Arborio, ie? Arborio neu casalera fydden nhw'n defnyddio yn Sbaen, ond maen nhw'n gwneud beth i fod yr un peth. A'r saffron sy'n rhoi'r llew melyn. Ie, a blas. Ffordd o ddefnyddio pethau lan nhw oedd hwn wrth gwrs, yn dweud fel rhywbeth fel mae wedi ni gawl a bod pethau pethau eraill. So mewn i'r gymysgedd neu bach o stoc, bach o chorizo, neu chorizo fel bydden nhw'n gweud yn Sbaeneg. Tomatoes, wedyn mewn i hwnna y reis. Cael popeth wrth law cyn dechrau sy'n eisiau? Hwna di... Dio falle ddim yn rhywbeth allwch chi barat coginio flaen llaw, ydy e? Neu jyst trefnu fo? Ie, trefnu fe. Popeth wedi dorri. Ie, a mae'n cymryd 20 munud. So dim ond bod chi'n dechrau 5 ar 20 munud gyda'r coginio. Wrth gwrs, mae gofyn bod chi wedi paratoi'r llysiau a phopeth o flaen ni. So, yr chorizo, yr cywiar yn mynd nôl i fewn. Wedyn gyda ni, mae gyda ni gorgychymiad. Dwch chi ddod i unrhyw beth chi am fan hyn nawr. Mae hwn yn addas ar gyfer... Lle chi'n gwneud yn ddish vegetarian, ddigon rhwyd, trwy gadael popeth mas a jyst dod i llysiau. Mae gyda fi sgwyd. Llewis y môr. Llewis y môr, ie. A wedyn jyst rhoi cymysgad da i hwnna. Ie, mae'n rhaid i hwnna fi'n dola, achos mae'n
gallu mynd fel rhywbeth. Ydy. Odi, odi. Tra bo chi'n neud na, un cyhoeddiad y fi fan hyn gyda llaw. Cyngor sioer Cardis oedd fod i'w chynnal nws y fori gyda llaw wedi gohirio a bydd i'n mlaen nawr ar y trydydd o'r ffennaf. Sioer Cardis oedd fod nws y fori wedi gohirio trydydd o'r ffennaf bydd hwnna'n mlaen gyda llaw. Yn ola, dwi'n dod i'r langwistinos, fydden nhw'n galw nhw, o'n i'n moyn, ond dim ond rhain oedd ar gael heddi, yn anffodus. So mae'r stoc i gyd i mewn, mae'r llysiau i gyd i mewn, mae'r cywiar, mae'r gorgychymied, popeth mewn yna, gyd eisiau gwneud nawr yw aros i hwnna i ferwi lawr. Gallwch chi ychwanegu ychydig o'r stoc o'r cregin gleision neu sioc cywiar, nes bod e yn meddalu'r reis, a nes bod popeth yn berwi lawr. Yeah. Triwch pido cyffro fe gormod yn y munudau ola, fel bod e'n sort of yn setlo mewn yn y pan yn neis. Fel na bydden nhw, bydde fe'n arfer stico i'r gwylod, mae hwnna'n eitha normal. Diolch yn atgoffa chi felly o beth sydd yn yr recite. Dyma beth awr cynhwysion ar y sgrin nawr, a'r modd o gysylltu gyda ni wrth gwrs. Mae gyda fi'n fan hyn sydd wedi cael ei goginio. Dechreuais i hwn rhyw 10 munud i dri a mae jyst yn dod i ben nawr. A'i weini hwnna yn syml, jyst darnau o lemon ar yr ochr. A wedyn, mor dwy mae'r hyn wedi mynd, tyme bach yn dwy. Ydy? Ydy. So, da fi rownd â hwn fel hyn. Allwch chi fi mas o'n i'r ardd. Digon rhwydd. Ydy eisiau bach o sangri efo sy'n neis. Wel, na beth sy'n gyda fi fan hyn. Dwi'n meddwl rhyw sangri bach, bach. Ia. Mae gyda fi sangria a ddati blant fan hyn, rhoi fina gyda ffrwythau. Nes i ddim ffyrnu'r gwyn coch ar brandi heddi, ond di gofyn rwy'n gwneud llai fe'n gyda fe. Gyd i bach o hwn, gael si mae'n mynd na. Ydy'n dwy? Bydd e'n ferw. Bydd e'n ferw? Bydd, byddwch yn ofalus. Ond mae'n flasus iawn. Hyfryd. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr iawn. Dim yn fawr iawn. Byddai ddim yn gwylio'r gêm, dwi ddim yn un sy'n gwylio ffyrdd rôd yn anffodus, ond beth yw ta'i fod yn lle. O'n i'n mynd y lawd heno, ta waith am hynny. Cofiwch chi am mae cwiz ni mwy na lai, ddim ni'n eich warren ys mla. Ie, dyma rhif ffôn i chi cael cofrestru ar gyfer y gystadleuaeth. Dim 8443 351244. Dim 8443 351244. Welwn i chi ar ôl yr egwyl.